اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. 72-нчи дарс Къуран аятланы маъналарындан, 154-нчю аят Али Имран суратдан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية. Сумма, сонг дей, Аллагьу Таала сизге тюшюрдю къайгъыдан сонг аманатан, парахатлыкъны. Ай, давда бу къалмагъар, бир къайгъы, къыйын гёрюп турагъан дав, нуасан, къалгъыв да. Адам юхлап боламы, парахат болмаса? Аллагь парахатлыкъ салды юреклерине буланы, шу къатты давда юрюлюп турагъан. Парахат болгъанда юхусу да гелип, юхлама да юхлады. يغشى طائفة منكم. Шо юху къуршады сизден бир тайпа адамланы, ай, муъминлени. Хынжаллар да къолундан тюшюп, юхусу гелип ташланып къалгъан муъминлер. وطائفة قد أهمتهم أنفسهم. А бирдагъы бир тайпасы бар, оланы къайгъысы бирдагъыдан да бирден бек артды дей. Оьзлер бусурманланы аскерни ичинде, войсканы ичинде. Неге олар къоркъа, неге булар къоркъмай? Олар бираз, неге тюгюл эсе, олар слабый болгъан. Оьзлер лишь бы оьзлер къутулмакъны ойлаша олар. Пайхаммарны, асгьабаланы ойлашмай. О саялы олар юхлап болмай болгъан, къоркъуп. Олагъа Аллагь юрегине парахатлыкъ салмагъан. Англашыламы? Олар юхлап дагъы да бек болма да болмай. Булар юхлайгъанын гёрюп, олар бирден-бир къыйналажакъ тюгюлмю? Ба, булар юхлап бара чы, янгыз къалып барабыз чы деп. Аллагь чы бар затны онгарагъан. Бусурманлар ял болсун деп, шолай юху салып къойду. Мунафикълер болгъан булар. Лицемерлер, давгъа гелген бир башгъа муратлар булан. يظنون بالله, олар ойлаша Аллагьны гьакъындан, غير الحق, герти тюгюл затны ойлаша. ظن الجاهلية, жагьилият ойланы ойлаша. أي حيث اعتقدوا, пайхаммар оьлдю, яда пайхаммаргъа кёмек болмай деп ойлаша болгъан. Битди бусурман дин деп ойлаша болгъан. Асгьабаланы бирлери айта, Зубайр асгьаба радияллагьу ангьу, валлагьи, дей, шу Ухуд къазаватда дав гючлю болуп, къоркъунч да, къоркъув да гючлю болгъан заманда Аллагь бизге юхуну йиберди, дей. Гьар бирибизге къарасанг, дей, барысы да башларын шу салландырып токътагъан эди, юхлай эди, оьлетюген ерде. Хынжаллары къолундан тюшюп гете ала болгъан. Шо къалгъыйгъан кюйде хынжалын къайтарып алма да ала болгъан асгьабалар. Валлагьи, дей, Аллагь гьакъ учун, дей, бир адамдан эшитдим, дей, бир тюш гёргенде йимик, дей. Къавлу Муътаб бин Къушайр деген шу мунафикъланы бириси айта болгъан: لو لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. Эгер ихтиярыбыз болгъан буса, ай, гел чыкъмай къалмагъа давгъа, шунда гелип дав этмес эдик, дей болгъан. Получается, олар давгъа чыкъмакълыгъыны себеби выход болмагъан. Уже бусурманланы санавунда болгъан буса, болгъан сонг чыкъма тарыкъ. Шулай айтагъанны эшитдим, дей. Сонг Аллагьу Таала шолагъа гёре, айтагъан сёзлерине гёре аятланы тюшюрдю. يقولون هل لنا من الأمر من شيء. Олар айта, бизге бугюн оьтмек ёкъ деп айта, дей, мунафикълер. Аллагьу Таала ваъда этген. قل إن الأمر كله لله. Сен айт олагъа, победа, ай, наср, оьтмек, бары да иш Аллагьны къолунда. Оьтдюре буса да, оьте буса да. Сюйгенин эте. يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك. Аллагьу Таала айта, олар оьзлени нафсларында яшырагъан затлары бар. Сизге гёрсетмей. Не затлары бар? Ай, мунафикъликъ, имансызлыкъ юрегиндеги. يقولون لو كان لنا من الأمر شيء. Эгер бизин ихтиярыбыз болгъан буса давгъа чыкъмай къалмагъа, ما قتلنا هاهنا, шунда биз гелип дав этмес эдик, дей булар. Къарамаса, муну гьали чыгъа тура къоркъгъанда, Уже юреги ярылып айта тура бар затланы ичинде. Шунда чыгъып оьлмес эдик. «لكن أخرجنا كرها», – дей. Сюймей туруп чыкъгъанбыз гючден. Сен олагъа айт, дей Аллагьу Таала. «قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم». Сен олагъа айт, сиз гьатта уьюгюзде болгъан бусагъыз да, уьйлеригизде, Аллагь язгъан оьлюм сизге оьлтюрюв онда да гележек эди. «لبرز الذين كتب عليهم القتل». Сиз сюйсегиз де, сюймесегиз де, оьлюм язылгъан адамлар чыгъажакъ эдигиз мунда, дей. «إلى مضاجعهم», оьзлени оьлеген ерлерине, дей. «فيقتلوا», олар оьлежек эди. «ولم ينجهم قعودهم». Оланы олтурмакълыгъы да къутгъармас эди. «لأن قضاءه تعالى», Аллагьу Таала буюргъан зат «كائن», бола шексиз, «لا محالة». Ондан къачмакъ ёкъ. Уьйде олтуруп турса да, къайда болса да. Мунда давгъа гелмеген буса шолар, гьа? Шунда давгъа гелмеген буса, башгъа ерге чыгъажакъ эди. Шонда да оьлежек эди всё равно. Аллагьу Таала кимге не ерде оьлме язгъан буса, шо ерде оьле именно. Бу аятлагъа Аллагьу Таала айта, сен олагъа жавап бер, деди пайхаммаргъа. Сиз уьйде олтургъан бусагъыз да, оьлюм язылгъан ерге сиз чыгъажакъ эдигиз, баражакъ эдигиз деп Аллагьу Таала бу Къуран аятлардан билдирди. Гьали бу ерде бек арив хабар бар. Как раз къыйышагъан адам ярамай айтмагъа бар чы. Шагьаргъа бармагъан буса, шо гюн оьлмес эди. Ёлда къарар бар эди, буз болду деп. Оьлежеги гьакъ зат. Адам оьлген, язылгъан ерге бара. Муна бу хабаргъа къарайыкъ. Сулайман бин Давуд алейгьиссалам كان جالسا, олтуруп тура болгъан. وإذا بملك الموت, Азраил малайик, оьлюмню малайиги, أقبل عليه, бугъар гелип, ونظر إلى رجل في مجلسه, Сулайман пайхаммарны мажлисинде олтургъан адамгъа къарагъан. О гиши къоркъуп, сансаны бувун-бувуну къартылдагъан, муну къарагъан кююне къарап. فلما ذهب ملك الموت, оьлюмню малайиги Сулайман пайхаммарны янындан тайгъан заманда о гиши айтгъан: «يا نبي الله, гьей Аллагьны пайхаммары, мен шу гишини къаравундан къоркъдум», – деген. «Бек яман къарады магъа», – деген. О адам суратда гелген малайик. فقال, Сулайман пайхаммар айтгъан: «О оьлюмню малайиги», – деген. О заман о гиши айтгъан: «Эй, сен еллеге буюр», – деген. Ел даже тынглай болгъан чы да Сулайман пайхаммаргъа: «Буюр, мени алып барсын шагьарны, дюньяны ари башына», – деген. Шагьарны ари башына. Йыракъ ерлеге, лап йыракъ ерлеге. ففعل, Сулайман пайхаммар муну буйругъун этген. فبعد لحظة, бир аз замандан малакул мавт гелген дей. Сулайман пайхаммаргъа айтгъан. فقال له, огъар айтгъан: «إن الله أمرني, Аллагь магъа буюрду, – деген, – шу адамны жанын алмагъа йыракъ ерлерде, башгъа ерлерде. فلما وجدته في مجلسك, сени мажлисингде гёрген заманда, تحيرت, мен гьайран болуп тур эдим. Бу адам нечик болуп бола о ерде, бу чу мунда деп гьайран болуп тур эдим», – деген. فكان منه ما كان, гёресен дагъы, оьз-оьзюню ажал язылгъан ерге багъып, оьзю тилеп алып барды. فهو قد خرج هاربا, къачып гетген деген о дей. وهو في الواقع, герти кюйде оьзюню оьлеген ерине барды дей. Оьзюню оьлеген ерине барды. Гёресен дагъы, малайиклер де адам суратда гелип, адамлар да айланып къалып да бола. Аятны къалгъан ерин охуюкъ. وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم، والله عليم بذات الصدور. Аллагь неге шолай сынай сизин? Къыйынлыкълагъа салып, ай, сизин юрекдеги иманыгъыз бармы, мунафикълер бармы? Къоркъгъанда имандан тайып къаламысыз? وليمحص, дагъы да неге Аллагь сынавлагъа тута бусурманланы? Ай, айырмакъ учун юреклеригизде бар затланы. Ким герти муъмин, ким мунафикъ. والله عليم بذات الصدور. Аллагь адамланы юреклеринде бар затланы барын да биле деп айта. Яшыртгъын тюгюл. Аллагь сынамакъ учун эте дегенде, Аллагь сынамаса билмеймен, нете экен бизин сынап деп айтып бола. Аллагь сынамаса да биле, но адиллик болмакъ учун, бары да халкъ да гёрсюн учун, ким герти мунафикъ, ким герти муъмин. Шо саялы Аллагьу Таала сынай. Шуну булан 154-нчю аят, 72-нчи дарс битди. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت. دربي.